Si tu perrito tiene tos seca y constante, ten mucho cuidado. La tos de las perreras o traqueobronquitis infecciosa es una enfermedad respiratoria muy contagiosa en perros y es causada principalmente por la bacteria de Bordetella. Además de la tos, algunos de los signos comunes son fiebre, secreción nasal y ocular, inapetencia y letargo. Pero en cachorros o perros mayores puede complicarse afectando los pulmones y provocando neumonía. La mejor manera de prevenirla es aplicar la vacuna contra Bordetella y evitar el contacto con perros enfermos. Ante el menor signo de enfermedad, no dudes en traer a tu guaguito a una consulta.